Assalamualaikum guys, selamat datang di rumah makan ayam kampung Jalan Kelara. Di sini khasnya ayam kampung enak dan bumbu khas ayam bakar. Apalagi menu palu kecinya, rasanya mantap luar biasa, tiap hari habis 100 ekor sampai 150 ekor, kalau hari puasa bisa 200 ekor, bisa merapat di rumah makan ayam kampung. Sampai di sini dulu ya guys, hahaha.